Kuv ib tsoom phooj ywg tsoom Hmoob uas nyob thoob ntuj ntawm no yuav tuaj tham pem ua si nyob rau saum huab saum cua. Qhov tham pem no yuav tuaj hais txog rau ntawm Khav Vim los yog Tab Yaj lawv cov teeb meem. Yog li ntawd hnub no kuv hnov Tab Yaj tuaj tsa tes thiab tuaj nim no thov txim rau tsoom tub huab cua sawv daws hais tias nws tsis los nrog sawv daws sib cav sib ceg nyob rau saum huab saum cua no lawm. Sawv daws yuav hais li cas los nws tsis teb thiab nws ua npua tim aws mus li, nws tsis los hais lawm vim nws dhuav dhau mus lawm no na yom. Qhov no yog ib qho zoo na. Ces yuav los mus hais txog rau ntawm Dam Xyooj los yog Ntaub Xyooj no na yom. Ces yog li ntawd peb yuav los mloog kev tham pem ua si nyob rau saum huab cua no. Kuv ib tsoom niam tsoom txiv lauj nej lub sij hawm zias los mloog kev tham pem ua si. Txoj no mas yuav tham hais txog txoj kev xav luag thiab yuav tham ob peb qho teeb meem uas los sib txuam pes ntxaws nyob rau hauv no na. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws los koom ua ke nyob rau ntawm no, kom nej txhua leej txhua tus tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo na. Ua li no yog, yog li ntawd ces hnub no Khav Vim kuj tau los thov thiab nyoos txim lawm, ces yuav los tsis hais lawm. Ces yog li ntawd lawm no hnub no Hmoob toj siab los tej zaum yuav los tsis hais Khav Vim lawm thiab, cuam hais qhov no ua zaum kawg lawm thiab. Ces yog li ntawd kuv hnov ib tsoom poj niam Hmoob Amelikas los yog lawv kuj ua nim no chim siab thiab npau taws pab uas Ntaub chim siab no na yom. Raws li lawv hais hauv mas lawv hais tias yuav los hais kom tsim nyog rau ntawm Khav Vim, vim rau qhov tias Khav Vim no nws tuaj ces nws lam yuav tau Paj Ntaub xwb, nws yeej tsis ua Paj Ntaub no na yom. Ces kuv hnov Paj Ntaub cov lus mas Paj Ntaub quaj kawg no na yom. No ces kuv thiaj los muab piav, tej zaum tej qho piav kuj txaus nej npau taws, tej zaum piav tej qho kuj txaus nej xav luag thiab no na. Mas nws zoo li no, nyob rau ntawm tus Tab Yaj los yog tus Dam Yaj no na yom. Dam Yaj los yog Tab Yaj nkawd ob tug ib txwv ua nkauj ua nraug, pog thaum tsis tau tuaj mus tham tau Ntaub Xyooj no na. Ces thaum lub sij hawm tsam thawj nkawd sib tham no mas nkawd yeej sib nyiam tas zog, sib tham sib nyiam heev no na. Ces dhau caij qhov ntawd lawm no ces tus Dam Xyooj los yog tus Dam Yaj no, Dam Xyooj no, nws kuj tau tawm ib sob lus tuaj, kuv hnov los ntawm Hmoob Ncig Ntuj tshooj channel. Ces yog li ntawd nws hais tias nej cov tub huab tub cua, nej sawv daws yuav tham li cas los tham, vim rau qhov lub tsam thawj no nws nrov npe heev lawm npaum nkaus li uas nim no tsov rog Ukraine thiab nim no Lav Xias nkawd sib tua, los yog nrov npaum nkaus li uas nim no zaj dab neeg Nuj Nplhaib lawm no na. Yog li ntawd ces nws yeej hais tias nej yuav txawj tham thiab txawj hais li cas los kav tsij hais no na yom. Ces yog li ntawd kuj paub tsis tau hais tias yog nws zoo siab los yog nws chim siab no na. Ces qhov no ces peb yog tias Tab Yaj los hais li ntawd xaus li ntawd lawm, kuv los tej zaum yuav los tham xaus li no lawm thiab, yuav tsis tham ntxiv lawm. Tej yuav muab tham ob peb nqe teeb meem ob peb qho los mus sib txuam pes ntxaws nyob rau hauv no, ob peb sab seem na, peb tsoom mloog os, qhia li no rau nej na. Ces qhov thib ib tshaj plaws los tham rau ntawm Dam Xyooj thiab Ntaub nkawd no na. Ntaub mas kuv twb hais ob zaug los no lawm thiab yom, tab sis zaum no yog zaum thib peb thiab zaum yuav yog zaum kawg lawm los kuj paub tsis tau thiab no na. Yog tsis muaj qhov tshwm sim ntxiv ces tej zaum yuav yog zaum kawg lawm. Ho yog tseem muaj qhov tshwm sim ntxiv thiab tseem lom zem dua qhov no thiab no ces tej zaum kuj tseem yuav tawm los hais dua thiab no. Qhia li no rau nej tsoom niam cov txiv na, los ib tsoom mloog na. Mas nws zoo li no, ib yam li uas Ntaub mas ua li kuv hais, yeej pab ntaub chim siab thiab pab ntaub ho zoo siab. Qhov chim siab mas chim hais tias vim yog nws tshwm nws pob nyiaj los mus yuav thiab nws pab pab lawv tej kwv tej tij nyob rau Nplog teb, kuj yuav tau tsheb mos tau tsheb lub fais los ua tau vaj tau tsev rau tas yaj nyob no yog Khaiv Vim ntawd no na. Ces nws cov tuaj rau sab tim no lawm, tuaj lawm no ces nws ho ua tsis ua paj ntaub thiab no, tsis yuav paj ntaub thiab no. No mas tshooj lus no yuav muab hais ib qho zoo ib qho phem na, mas nej cov poj niam nej mloog los nej ho ua tib zoo mloog. Qhov no yuav hais ib sab seem phem ib sab seem zoo. Ces yog hais sab phem no ces yuav hais rau tus neeg phem xwb, ho hais sab zoo no mas thoob plaws rau tsoom poj niam Hmoob nyob rau lub ntuj online no no na. Mas nej mloog hais tias nws yog muaj ob sab, ib yam nkaus li peb hais txiv xaiv na. Tshooj no yog tshooj phem no ces hais rau tus uas hnub ntawd nws tuag lawm no na. Ho tshooj zoo no mas hais rau uas nim no tshuav cov tub cov kiv nyob tom qab no na, mas nws zoo li ntawd os. Peb hais txiv xaiv mas peb yeej hais li no no na. Ces npaj no los tham lus paj paws ua si nyob rau saum huab cua no ces yuav hais raws li no no na. Mas pab paj ntaub mob siab vim yog paj ntaub tsis xyuas qhov tseeb no na yom. Yus lawv dag yus xwb, ces npaj no paj ntaub nim no muab tau cov nyiaj no los mus txhawb rau Khaiv Vim los yog nim no Tab Yaj lub neej. Ces npaj no ces ntshe nkawd ib hluas nkauj hluas nraug uas dag nkawd no thiaj li sib tham ces tias yog li no, ces kuv yuav muab koj tso tseg los yuav poob cov nyiaj no ntau lawm ces txiav txim siab koj pais yuav tus niam pog laus no na. Ces koj mus yuav tus niam pog laus no, no ces pais kom hnub tsis ntev hmo tsis ntau, ces koj fav siab thiab koj rov qab los ces kom ua lus tag, ces wb lub neej mam rov qab pib tom qab mus tsis ua li cas no na. Tej zaum mas nws yeej tsum xav mus qhov no xwb os, qhov no mas kuj tsis yog nkawd hais tawm tab sis kuv xav rau ntawm kuv lub siab xwb na yom, xyov puas muaj los tsis muaj thiab tab sis kuv xav xwb na. Mas yog tsis yog li no no mas tej zaum Khaiv Vim yuav tsum yuav ua tus Ntaub Xyooj no lawm no na. Ces nws zoo li no, ces tej zaum nkawd xav li ntawd lawm no ces tus tim no los thiaj tsis yuav txiv no na, tus mus los thiaj mus tau 6 lub hli xwb no na, twb tsis nto xyoo thiab no. No ces nws zoo li ntawd, ces tej zaum nkawd lub siab nkawd siv mus no ces Ntaub tsis paub, Ntaub thiaj siv cov nyiaj no los mus pab rau nkawd lub neej. Ces tsam no nkawd thiaj li rov ua li no, ces npaj no lawv thiaj sib cav sib ceg nyob rau saum huab cua no. Ces yog zoo li ntawd, ces Ntaub thiaj quaj quaj hais tias Ntaub yeej hlub thiab Ntaub nco nws kawg tab sis vim nws siab phem. Tab sis kuv qhia rau Ntaub na, poj niam tej tug siab tawv tawv kawg nkaus na, tej tug siab muag ces zoo nkaus Ntaub ntag. Yus hais xwb los yus quaj, yus quaj no ces Khaiv Vim hais tias tsov tos khaus pim ntawd, nws niam nco kuv kawg kuv twb tsis tsoob nws no na yom. Ces Khaiv Vim muaj siab no na, txhob quaj txhob los yus lub kua muag. Quaj dab tsi, nyiaj yus muaj khov kho nyob hauv yus tes lawm. Tej no me ntsis me ntsis xwb, nws yeej tsis muaj tsis ua cas no na. Qhov no na, ces yog pab uas Ntaub tu siab thiab pab Ntaub chim siab. Ho qhov hais tias pab Ntaub zoo siab thiab Khaiv Vim nkawd zoo siab no mas nws ho yog nreej no lawm os. Nreej no mas yog nreej phem no na, qhia rau nej na. Nej txhob chim txhob npau taws thiab os, nej tsoom poj niam Hmoob no yom. Mas nws zoo li no, yuav muab hais sab zog rau nej cov poj niam Hmoob nyob rau Amelikas na. Sab no mas yog sab phem, phem yog nws zoo li cas? Vim yog Ntaub xav tau ib tug txiv mos mos kom los tau hauj lwm kom raws Ntaub lub siab xav no na yom. Ces kom nws tau tus txiv mos mos es ua hmo ntuj nruab hnub los ua tau, ua qhov twg los muaj zog ho ua no na. Ces nej cov poj niam Hmoob Amelikas tim nej mas nej los yuav cov txiv Nplog nyob rau sab teb chaws Nplog no mas nej txhob maj npau taws na, nej mloog zoo zoo tso. Ces nej los tsom tus mos mos xwb ne, nej los tsom cov tub hluas uas zoo nkaus li nej tus tub xeeb ntxwv lawm xwb ne. Nej tsum xav hais tias nej hnub nyoog no yog 60 xyoo lawm na, es yam lub hnub twb qaij nroos puag tim npoo roob los twb yuav ntxeev sab roob nraud na, es nej tseem los nrhiav tus mos mos hais tias tus no tsis yog kuv xeem lawm ces txiav txim siab yuav no na yom. Tab sis mas nws muaj txoj kev khaum kev npam nyob rau hauv tias txawm wb tsis yog ib xeem los yog koj yog nim no phaj niam phaj txiv phaj pog phaj yawg lawm na na, kom nkag siab li no na. Ces los mus yuav tus mos mos ab es kom nim no ua thaum twg ces tsuav ntsuag thaum twg ces kom ua nws npliag nplaws yus tej me pob tais mos nkaus ntsuav txhua hnub txhua hmo xwb no na. Ces nej cov poj niam Hmoob Meskas ko mas nej muab cov nyiaj dollar ko los mus nplawm cov Hmoob Nplog, cov tub hluas Hmoob Nplog no ces nws zoo li no no na. Ces yog thaum zoo li no lawm, ces nej los tau rau tus uas siab zoo, tus siab dawb no na yog. Ces nws hlub nej ces nej qhuas qhuas tias ok, kuv mas zoo kawg nkaus, kuv tau kuv tus txiv hluas mas hlub kuv kawg nkaus no yog ok. Ces nej mas qhuas qab qhuas tsau, ces qhov no ces yog ib qho kev zoo siab rau ntawm nej na. Tab sis yog nej tau tus zoo li uas nim no Khaiv Vim no ces ntxhov siab ntag. No mas twb tsis yog Khaiv Vim na, nws muaj coob leej ntau tus, nws zoo li ntawd. Mas nej cov poj niam Hmoob Meskas nram ko mas nej tus cwj pwm nej zoo li ko no na. Tsis tias yus los xaiv tus yus laus lawm hnub nyoog 60 xyoo, tus tseem ho hluas los kom thaj tsam li 30 xyoo ntawd na, es kom nws qis yus 30 xyoo na, es yus nce rau nws 30 xyoo na, es kom los yuav tus zoo li no es, yus nyob 60 xyoo ces yus nyob 80 xyoo yus tuag lawm los kom nws txog 50 xyoo nws twb ze qhov yuav tuag lawv yus qab thiab na, es sis lawv sis liag na. Yam nkaus nthwv dej uas koj nthwv ua ntej ces tsis kawg hnub no tag kis kuv nthwv lawv qab no na. Mas nej tsis yuav cov zoo no ne, nej los tsom tib co muag muag mos mos es kom tsuav ntsuag kom zoo zoo tsuav ntsuag tsim nyog tuag xwb no na. Ces qhov no ces tab tom uas Khaiv Vim ua rau Paj Ntaub ces tsim nyog kawg nkaus no na. No mas kuv hais no rau nej os, seem no yog seem phem os, kuv yeej qhia hais tias muaj ob seem no na. Ces tab tom tsim nyog Khaiv Vim ua los mus rau Paj Ntaub, ces tab tom pauj tau nej cov uas poj niam Hmoob laus nyob rau nraum Amelikas uas los mus yuav cov txiv mos ab no na. Yus laus los yuav tsum tau los yuav tus laus kom phim yus thiab. Txawm tsis laus laus hnub nyoog, yus yog hnub nyoog 60 xyoo lawm los yus yuav tsum yuav tus kom 30 xyoo no na. Es txawm ho ua tsis tshua tau, txawm ob hmo peb hmo ua ib teg los ntshe yuav zoo dua qhov koj yuav tus hluas es chim siab ntxeev siab es dag yus tej nyiaj ub no mus siv tas tsis hlub yus no na. Ho tus laus no mas tej zaum nws txiav txim siab hlub yus no na. Ces yus lub neej tsis ntxhov quav niab, tsis muaj kev quaj nrog kua muag li nim no Ntaub Xyooj no no na. Mas kom nej nkag siab os, qhov no mas kuv yeej hais uas raws li kuv paub thiab kuv pom na, kuv hnov no. Nyob rau ntawm cov txiv neej yawg laus nyob rau nraum sab Amelikas ko los twb zoo li lawv yawg lawm los tseem los nrhiav tib co ntxhais mos mos hnub nyoog 18 xyoo los yog 20 xyoo ntawd xwb no na. Ces yog tau tus ntxhais mos npaum no mus ces nws mus tos tuaj mus txog tid ces los laus nrig pas xwb ne. Ces nws tej me nqaij tej me tawv plab tawv ub no ces txoom tas ntsws tas lawm ne, cev tes xuas los tsis nruj qhov twg li lawm ne. Nej xav seb puas yog li kuv hais na. Mas los no nej yuav hais tias nej sau ntaub sau ntawv tuaj cem kuv los nej yeej meem cem, kuv yeej tso plhuav rau nej cem. Nej yuav comment tuaj cem los yeej cem los kuv yeej tsis tu siab rau nej. Mas vim qhov kuv hais qhov tseeb, vim yog nej tsis xyuas qhov tseeb, yog nej xyuas qhov tseeb mas yeej tsis zoo li no no na. Ces Ntaub nkawd thiaj li nim no tau txoj kev txij nkawm plam plhuav Ntaub thiab quaj quaj no na. Ces tsis yog xyuas qhov tseeb os, qhov no na. Ces nws zoo li ntawd. Ces yog li ntawd, ib yam li seem no yuav muab hais ob peb los li no tso tseg rau qhov no, ces yuav los mus hais rau ntawm uas nim no Das. Mas Das hais li ntawd mas kuv xav li no, Das koj hais li ko los yog lawm, tab sis mas koj tsis tau ntsib los tej zaum koj yeej ntsib lawm. Kuv xav hais tias Khav Vim, koj puas ntseeg siab tias Khav Vim yuav hlub koj mus kom txog hnub kawg? Koj puas xav li ntawd? Koj yog neeg Nplog, koj tsuas yog muag tshuaj thiab muag khoom dog dig xwb. Mas nws zoo li no, koj xav seb, Ntaub no laus tiag, Ntaub muaj nyiaj nyob rau sab nraum Amelikas, Ntaub muaj nyiaj. Khav Vim twb tsis txiav txim siab yuav, yuav rov qab los rau ntawm koj. Kuv paub tau hais tias tej zaum Khav Vim yuav lam los ntxias koj ua kom tsim nyog xyov Khav Vim puas yuav koj na, yog Tab Yaj no puas yuav koj na. Koj tsis ntseeg kuv los koj sim soj ntsuam xyuas mus seb os. Mas koj nyob rau Xa Vam los yog nyob rau Xeev, cheeb tsam ko nyob ze kuv thiab os. No mas nws zoo li no, koj xav seb na, qhov koj hais tias nej yuav hais tob li cas los hais, hais zoo li cas los hais, yog los mas koj yuav kom lawv hais tob. Cov tsoom txiv neej no tus tsis hais tsis hais na, tus hais hais kawg nkaus na. Tab sis koj xav hais tias ua yog av luaj tawg koj sawv los los yog koj los tom hav zoov los es puas muaj neeg yug koj no na? Koj xav qhov no, koj xav hais tias koj yeej tsis muaj niam muaj txiv yug koj, koj tsis muaj cuab muaj xeem es nyob nyob koj cia li ua li tus cua nab uas lig hauv av tawm los no ces koj mam hais tau koj lo lus ko na. Mas koj yuav tsum zam koj niam koj txiv, koj yuav tsum zam koj nyab koj nus. Koj twb hnov Nkauj Lug Vwj los? Nkauj Lug Vwj thiab uas nim no Nkauj Lug Vwj tus txiv ua dim lawm na yog. Koj twb hnov lawm ne, Nkauj Lug Vwj los hais tau thiab lawv muab Nkauj Lug Vwj cem muaj ob peb lo lus kuj hnyav tsawv. Lawv kuj muaj niam muaj txiv muaj neej muaj tsav los mus hais thiab ne. Koj tsis mloog lawv sib cav saum huab cua los? No mas nws zoo li ntawd na, txhob hais li ko. Tsis yog hais tias peb yuav hais tsis laib, hais laib kawg, yuav muab koj tej chaw mos hais rau saum tiaj taub hau hais laib kawg. Tab sis mas zoo nkaus li Hmoob Ncig Ntuj hais ne, Hmoob Ncig Ntuj twb hais ib txoj rau koj ne, koj twb hnov los? Hmoob Ncig Ntuj twb hais, tab sis mas nws yeej tseem hais chwv nploj chwv npliag xwb ne yom. Nws zoo li ntawd na. Mas txoj no yus yog ib tug ntxhais lawm, lawv cav yus lub koob lub npe los puas chawj na, tsim nyog lawv siab lawv ntsws lawv hais lawv, yus txhob los mus hais li ko. Koj los mus hais twv li ko rau lawv tsoom tub huab cua nyob rau saum no ces ib yam nkaus lub txim taw lawv muab kis rau tom hav nqeeb ces koj pab ntxiv ces cua tuaj ces cig loj tiag. Dav, koj xav zoo zoo na. Ces yog hais tias cas Hmoob toj siab hais li ntawd, kuv sim xav soj, kuv puas yog tawm hauv av los los yog kuv muaj niam muaj txiv yug? Yog kuv muaj niam muaj txiv yug no ces kuv yuav tau txhob hais li ntawd tshwm rau saum huab cua. Kuv niam kuv txiv lawv hnov, kuv nyab kuv nus lawv hnov zoo li no, ib tug hnov ib tug yuav tham dhau tug, yuav hais tias cas dag tso moo lug rau tsoom tub huab cua, tus twg yuav tham li cas los tham, yuav tham qhov tob qhov ntiav los tham, es kom nws lub npe haj yam nrov ncha. Koj hais no yuav yog lawv hais rau lo zoo ne, lawv hais rau lo tsis zoo ne, koj niam koj txiv hnov, koj nyab koj nus hnov, koj puas txaj muag mas? Es tsuas yog yus muaj qhov lub qhov nqaij es ywj siab rau txiv neej tham no ces yus tsuas tso moo lug no mas kuv xav hais tias tsis tsim nyog. Koj puas nco qab thaum koj niam thiab koj txiv lawv yug koj, koj tsis tau paub dab tsi na, es koj tseem liab qab es koj zaum ntawm koj niam lub qaum hauv caug es lawv muab koj liab qab plooj es lawv ntxuav koj maj mam plhws ib qho rau ib qho, plhws ib kis rau ib kis na, koj puas nco qab qhov no na? Koj puas paub qhov no na? Es koj yuav los mus hais li ko na, nws zoo no na. Kuv lo lus no txawm koj niam koj txiv lawv hnov los lawv tsis tu siab rau kuv. Txawm koj cuab koj xeem hnov los lawv hais tias ua Hmoob toj siab hais yog lawm no na. Mas koj nco qab hais tias thaum koj niam koj txiv yug koj thaum tshwm muaj li ib lub hlis mus rau tsib lub hlis nqis rov los mus rau ib xyoos nqis rov los na, ces koj tsis paub dab tsi na, liab qab plooj lo av tas koj niam koj txiv lawv ntxuav koj ib qho rau ib qho na, me puab tais me paum me qhov quav me qhov ntsej qhov ntswg du lug los na, es koj puas nco qab qhov no na? Yog hais tias tsis muaj qhov no es koj yeej tsis tau muaj leej twg yug tsis tau muaj leej twg ua, koj tawm hauv av los xwb ces koj yuav tso moo lug los tso na. Kuv qhia rau nej cov ntxhais los yog nej cov muam li no na, yus muaj nyab muaj nus muaj niam muaj txiv yug yus, hais lo twg yuav tsum zam yus niam yus txiv yus nyab yus nus, yus cuab yus xeem yus pab yus pawg uas nim no yus niam yus txiv pab pawg neeg ntawd na. Os, tus tsis xav mas tsis xav, tus nws ho muaj ua nim no ua YouTube nyob rau saum huab cua no nws kuj tham thiab nws hnov tias cas peb tus nyuag ntxhais no los yog tus nyuag muam no cas yuav mus hais lus qhia neeg ua luaj zoo li no ne. Tsoom tub huab cua lawm kuv qhia rau nej os, tus hais zoo muaj tus hais phem muaj na. Ces koj hais li ko mas, ua li es Hmoob Ncig Ntuj hais lawm, yuav muab hais kom tob tob kuj hlub koj thiab, tsis hais koj hais tias kom yuav tham li cas yeej meem tham kom koj nrov npe nyob rau saum huab cua no thiab no na yog. Es koj tshooj YouTube los koj ua los koj tsis ua thiab koj puas muaj YouTube? Txawm koj muaj los txhob hais li ntawd, tsis muaj los koj txhob mus hais li ntawd na. Kuv qhia rau koj, mas yog li ntawd kuv Hmoob toj siab kuv qhia li no rau koj na. Ces yus yuav tsum xav rau ntawm yus os. Yog hais tias yus yog ib tug tsiaj los ib tug nyuj ib tug twm es yeej yog tsis muaj ris muaj tsho hnav es yeej nim no cuab vwb vog li nyuj thiab twm nram tej mas koj hais li ko yog na. Mas nws tsis zoo li ntawd ne. Koj twb txawj mus yuav daim tshiab los hnav npog ne, koj twb txawj mus yuav daim tsis khaub hlab los hnav npog ne, npog koj lub cev ne. Ces koj yuav tsum hais raws qhov no. Peb kev tham lus mas yuav tsum hais raws qhov no. Tus khaub khaub hlab los yuav tsum tias kuv muaj daim khaub hlab hnav, nqaij tsis tawm xwb kuv hais li no. Tus hnav zoo zoo los kuj tias kuv muaj daim zoo zoo hnav, kuv muaj niam muaj txiv yuav rau kuv hnav thiab no. Muaj niam muaj txiv yug yus, yus thiaj tshaj neeg saum lub ntiaj teb no thiab, muaj niam muaj txiv tu yus ua neeb ua yaig kho yus, yus thiaj loj tiav hlaub tiav ce thiab os no mas. Tham lus yuav tsum tau tham qhov kom zam yus niam yus txiv thiab, yuav tsum hlub yus niam yus txiv thiab, hlub yus niam yus txiv cov kwv cov tij thiab niam hlob txiv ntxawm thiab no na. Mas nws zoo no na, das os, mas kuv qhia li no rau koj na. Ces yog li ntawd peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg, kev tham pem kuv tsuas los tham me ntsis me ntsis li no. Tej zaum tus nkag siab kuj nkag siab, tus tsis nkag siab los tsis dua ntawm xav, yuav hais li cas los hais no na. Ces yog li ntawd nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.